Evet, Amerika'da pahalı olan bir şey göstereyim mesela size. Bu arada elmaya geldim. Şu şekilde elma alacağım buradan. Geldik et fiyatlarına. Şu şekilde görüyorsunuz. Şu etin güzelliğine bakar mısınız? Yani fişimize bakıyoruz. Ne kadar harcamışız? Ve geldik iPhone 13'lere, yeni çıkan iPhone'lara. Toplam ne kadar tutmuş? 312 dolar tutmuş. Ve herkese Amerika'nın en güzel şehirlerinden biri olan Chicago'dan selamlar. Yeni bir haftaya yeni bir bölüme hoş geldiniz. Evet, yine Chicago'dayız. Şimdi otelden çıktım. Şurada görüyorsunuz, arkamda bıraktım oteli. Yaklaşık yarım saat önce geldik buraya. Otele girdim. Hemen üstümü değiştim. Ondan sonra kendimi dışarıya attım. Bugün farklı bir şey yapacağız. Şehir tanıtım videosu yapmayacağım. Chicago'yu zaten daha önce tanıtmıştım kanalın ilk videosu olarak. Eğer izlediyseniz hatırlarsınız. Şimdi burada yaklaşık 24 saat kalacağım ve size Amerika'daki market fiyatlarını ve outlet fiyatlarını göstereceğim. İlk videodan hatırlarsınız, şehir merkezine gitmek için kullandığım tren istasyonu, yarın onu da kullanacağım. Öncelikle ilk duram yiyecek bir şeyler almaya gidiyorum. Şu ileride Marianos diye bir yer var. Bildiğim bizdeki Migros, Kipa tarzı bir yer. Gıda alışverişi dışında yarın Apple Store'a gideceğim. Bir de burada bir outlet var. Outlet'e gideceğim. Orada Under Armour var, Nike var, Skechers var vesaire, bir sürü dükkan var. Oralardan alışveriş yapacağım. Oraların fiyatlarını göstereceğim size. Şu anki planım bu şekilde. Öncelikle gıda alışverişini yapıyoruz. Daha sonra yarın gün içinde Apple Store ve Outlet'e gidiyorum. Az önce internetten baktım, dolar 9.20 olmuş şu anda. Fiyatları söylerken Türk lirasıyla kıyaslamıyoruz. Buradaki alım gücüyle Türkiye'deki alım gücünü kıyaslayacağız. Asgari ücretleri şuraya yazalım, ikisinin de. Şimdi içeriye giriyoruz. Bu arada Cadılar Bayramı yaklaşıyor. O yüzden böyle bal kabakları koymuşlar, süslemişler. Bal kabağı bu. Ama Türkiye'de de bunlar satışa başlamıştı. 9 dolarmış iki tanesi bunlardan. Çoğu markette gıda alışverişi yapacağınız zaman Amerika'da girer girmez kart isteyin. Ben şimdi Marianos karttan isteyeceğim. Bu şekilde bir sürü indirimler yapılıyorlar. Bakın 2 tane tavuk 10 dolarmış. Yani bizdekinden çok daha büyük indirimler oluyor burada kartı aldığınız zaman. Kesinlikle almanız gerekir. Evet, şimdi Marianos kartımı aldım. Şu şekilde bir kart görüyorsunuz. Bunlardan bende yaklaşık 10 tane falan oldu herhalde. Şunu kullanarak alışverişimi yapıyorum. Ondan sonra atıyorum. Girer girmez bizi şu şekilde sebzeler, meyveler karşılıyor. Benim en sevdiğim, en favori alanım. Instagram'dan takip edenler bilirler zaten. Meyvelerin hastasıyız. Bu arada maske takmak zorunluymuş kapalı alanlarda. Amerika'da eyaletten eyalete göre değişiyor kurallar. Maskeyle devam ediyoruz alışverişe. İlk olarak avokadolar gözüme çarptı. 3 tane avokado 5 dolarmış. Ben de 3 tane avokado olacağım buradan. Kaliteliler de bayağı. Kartınız olmasa dediğim gibi buradakilerin hiçbirisini bu fiyata alamıyorsunuz. Bütün sarı gördüğünüz her şey kartla birlikte indirime giriyor. Burada 3 tane avokado olarak başlıyorum. 3 avokado 5 dolar. Ve ikinci durağımız blueberry'ler. 2 tane blueberry'yi 5 dolara veriyorlar. Yine kartla az önce söylediğim gibi 500 gram falan vardı herhalde. Şu ikisi 1 kilo. 2 tane blueberry 5 dolara gelecek. TL'ye vurduğunuz zaman bile herhalde Türkiye'den ucuza geliyor bu. Bakacağım. İkinci durağımız da burası. Raspberry de alacağım. Tanesi 4 dolarmış. Bunlar çok çabuk bozuluyor ama alacağım yine de. Bitirebilirim muhtemelen 2 günde. En kötü uçağa götürürüm. Bu tarz meyveleri zaten Türkiye'de her yerde bulamıyorsunuz. Ama bulduğunuz zaman bile alım gücüne oranla zaten pahalı. Doları TL'ye çevirdiğin zaman yine burada daha ucuza geliyor. Evet, Amerika'da pahalı olan bir şey göstereyim mesela size. Şöyle önüme çıktı. Bu şekilde hazırlanmış, yani emek verilmiş tabaklar, meyve tabakları pahalı oluyor mesela. Yani şu tabak 10 dolarmış ama şu meyveleri tek tek almaya kalksam ben bunu muhtemelen yarı fiyatına falan, hatta belki daha ucuza bile mal edebilirsiniz. Bu arada elmaya geldim. Şu şekilde elma alacağım buradan. Yarım kilosu. Burada bu arada pound geçiyor. Gördüğünüz gibi kilo kullanmıyorlar. Pound kullanıyorlar. Bir pound yarım kiloya denk geliyor yaklaşık olarak. Yani bunun da kilosu bu şekilde 4 dolara geliyor. Benim yaşadığım ülkede, yani Katar'da çok pahalı olan bir şey buldum. Asparagus buldum. Kilosu ne kadara geliyor? 5 dolara geliyormuş. Bir tane alıp deneyeceğim şu şekilde. Evet, şimdi daha basit şeylere geçelim. Mesela havuç. Bunu alacağım. 1.49'muş. Yarım kiloya denk geliyor. Şu şekilde bu bana 2-3 gün gider. Brokoli görüyoruz burada. Brokolinin de kilosu 4 dolara denk geliyor. Yani yarım kilosu 2 dolarmış. Mesela şu gördüğünüz, hatta şunu açayım. Camın içinden göstereyim. Şu gördüğünüz brokoli var. 2 parça havuç var. Şu şekilde celery, Türkçesini unuttum bunun. Ve domates var. 13 dolar. 13 doları TL'ye vurasım geldi bir an. 10 liralık bir tane salata tabağı aslına bakarsan. Ama 130 liraya geliyor çünkü. Neden? Hazırlanmış, güzel güzel servis ediliyor. Ve Amerika'da, hatta dünyanın hemen hemen her ülkesinde neredeyse bedava olan şeye geldim. Muzlara geldim şimdi. Muzlar nereye gidersem gideyim, daha hiç, yani adaya gittiğimde de, tropik adalarda da muz her zaman her yerde en ucuz şey oluyor. Hem ben de seviyorum da bir iki tane alacağım. Bu şekilde çoğu markette şöyle hazır yemeklerin olduğu bir alan oluyor. Burada sıcak yemekler var, tavuk var vesaire. Şu şekilde de pizzalar var. Pizzanın dilimini buraya yazmışlar. Yine with kart görüyorsunuz. Kartı almak çok önemli. 2 dilim pizzayı 4 dolara veriyorlar ve dilimler bayağı büyük. Yani bir dilim
dilim bir insanı doyurabilecek boyutta. Market alışverişi yaparken en çok aldığım ürüne geldik. Tavuk ürünleri bu şekilde. 2 tanesi kartla birlikte alırsanız 10 dolar. Yani şu bütün tavuk. Bir tanesi beni fazla doyuruyor. Geldik et fiyatlarına. Mesela şu şekilde bir et görüyorsunuz. Yani şu et gerçekten kaliteli bir et. Görüntüsünden belli zaten şu etin ne kadar kaliteli olduğu. Burada sadece 8 dolar. Şu şekilde görüyorsunuz. Şu etin güzelliğine bakar mısınız? Yani çok kaliteli bir et bu. Ve 22 dolara satılıyor sadece kartla. Yani güzel bir kıyma, kaliteli bir kıyma almak isterseniz eğer 1,5 kilo kıyma 12 dolar. Somonlar indirime girmiş. Mesela şöyle bir kişiyi çok rahatlıkla doyuracak bir somon 6.81. Yarım kilosu da 11 dolar. Hayvan gibi bu 2 kişiyi rahat doyurur. 14 dolara yani 15 dolara. Şurada 4 tane burger eti var. Hayvan gibi çok büyükler. 9 dolar. Yani kişi başı 2 dolara kocaman burger eti yiyebiliyorsunuz ya. Tomahawk steak mesela. Yani Türkiye'de zaten bulamazsın da 17 dolara yarım kilosunu alabiliyorsunuz. Şu şekilde tavuk göğsü en çok yediğimiz, en çok kullandığımız 7 dolar yarım kilosu. Evet, şimdi sütlerin oraya geldim. Size şöyle bir fiyat farkını anlatmak istiyorum. Şu gördüğünüz soya sütü proteinli. 7 gram protein varmış içinde. 3.49. Bu geçen aylarda Katar'a gelmişti. Aynı süt, aynısı 20 dolara satılıyordu. Yani buradaki 3.5 dolarlık şey diğer ülkelerde 20 dolara kadar çıkabiliyor. Şöyle proteinli yoğurt alacağım. Oikos'un. Dörtlüsü ne kadara geliyor? 3.49'a geliyor. Yani şunun tanesi aslında 70 sente falan denk geliyor. İçinde bunun 15 gram protein var. Kendime buradan hindi göğsü alıyorum. Bu şekilde paketlenmiş, hazır bir şekilde satılıyor. İkisi kartla birlikte 7 dolara denk geliyormuş. Yani tanesi 3.5 dolara denk geliyor. Hatta bundan bir tane daha alayım. Evet, yine yumurta da ucuz olan ürünlerden bir tanesi. Şöyle 18'li yumurta 2.79'a denk geliyor. 12'li yumurta da 2.49'a denk geliyor. Evet, Amerika'da bu kadar bodybuilder olmasına şaşırmamak lazım. Gerçekten proteini bedavaya veriyorlar çünkü. Evet, alacaklarımı aldım. Market alışverişi olarak şu şekilde sıraladım hepsini buraya. Birazdan ödememi yapacağım. Ondan sonra otele döneceğim. Aldıklarımı şöyle yatağa doğru fırlattım gördüğünüz gibi. 3 poşet market alışverişi yaptım toplamda. Tamamı gıdadan oluşuyor. Başka hiçbir şey almadım yemek dışında. Fişimize bakıyoruz. Ne kadar harcamışız? 65 dolar harcamışız toplamda. Kart sayesinde 11 dolar 37 sent. 11,5 dolar. Neredeyse 11,5 dolar kart sayesinde daha az harcama yapmışız. Yani toplamda 65 birime protein barlar aldım kutu kutu. Bunlar bana uzun süre gidecek. 3 kutu hindi göğsü aldım. Ondan sonra sebze aldım, meyve aldım. Yine burada da kutu kutu protein barlar var. Evet, market fiyatlarını hesaplarken şunu da unutmamak lazım. İstanbul'da ortalama maaş 4500 TL'ymiş. Chicago'da, yani bulunduğumuz şehirdeki ortalama maaş da 3700 dolar. Yani şu şekilde düşünelim. 3700 birime 4500 birim olarak düşünelim. Şimdi ben 3700 birim maaş alıyorsam Chicago'da şu alışverişin tamamına 60 birim ödedim. Pardon, 65 birim ödedim. Türkiye'de peki benzer bir alışveriş yapsaydım ne kadar öderdim bu aldıklarıma? Şuraya hemen hesaplayıp birim olarak yazalım. Ona göre kıyaslama yapabiliriz diye düşünüyorum. Evet, market alışverişi bu kadardı. Sabah kalkıp spor yapacağım, kahvaltımı edeceğim bu aldıklarımla. Ondan sonra Apple Store'a gidiyoruz. Daha sonra Outlet'e gidiyoruz. Ondan sonra günü noktalıyoruz. Yarın görüşürüz. Ve herkese Chicago'da ikinci sabahtan günaydın. Çok güzel bir güne uyandım. Trene atladım. Hemen şehir merkezine geldim Chicago'nun ve tren istasyonundan çıkar çıkmaz kendimi böyle bir manzarada buldum. Şöyle bir etrafı göstereyim size. Gökdelenler şehri, Chicago'dayız. Gökdelenlerin ortasında harika bir görüntü var. Nehir geçiyor, böyle devam ediyor ve dünyanın en büyük göllerinden bir tanesine akıyor. Şimdi Apple Store'a gideceğim. Saat 9'a randevu almıştım. Saat 9.30 oldu. Birazcık geç kaldım ama sorun olmaz diye düşünüyorum. AirPod'larımı değiştireceğim. Aynı zamanda Apple Store'daki fiyatlara bakacağım. Onları inceleyeceğim. Biliyorsunuz iPhone 13 çıktı şimdi. Bakalım fiyatlar nasıl? Bir şey almayı düşünmüyorum ama işte belli olmaz. Gidip görelim. Evet, direkt iPhone 13 reklamıyla başladı. 1000 dolardan başlıyormuş. Minileri de 700 dolardan başlıyormuş. Evet, girişi çok güzelmiş. Gel buraya, sadece otur şurada. Zaten muhtemelen şu oturma yerlerini o yüzden yapmışlar. Evet, yeni AirPod'larımı aldım. Hemen değiştirdiler. 5 dakika falan sürdü. Amerika'daki bu müşteri hizmetleri özelliğini çok seviyorum. Hemen hemen bütün şirketlerde böyle sıkıntılar yaşadığınız zaman 5 dakikada işinizi hallediyorlar. Hiç sorgulamıyor. Yok değiştirmem, yok yapmam efendim falan yapmıyorlar. Şimdi böyle dolaşacağım burada Apple Store'da. Birazcık fiyatları inceleyeceğim. Burada MacBook Air var. Burada da aynı şekilde MacBook Pro'su var. O ikisi de 13 inç. Şu şekilde kıyaslayalım. İkisinde de M1 çip var. Şöyle görüyorsunuz, M1 çip, M1 çip. Bunlar son çıkanları. En düşük modeli, yani 8 GB'lık 200
Bu yani şu alet aslında Dismac yazıyor. En düşük modeli 1000 dolardan başlıyor. Tabi buna vergi de dahil. MacBook Pro'dan da en düşük modeli MacBook Pro'nun da 1300 dolardan başlıyor. 2000 dolara kadar çık. Bu arada aklınızda olsun, dün de dahil gördüğünüz bütün fiyatlar vergi hariç fiyatlar. Gıda alışverişi olsun, kıyafet alışverişi olsun, ne alışverişi yaparsanız yapın, Amerika'da alışveriş yaptığınız zaman fiyatlara vergiyi dahil etmiyorlar. O benim problemim değil diyor satıcı. Devlet bunu senden alıyor. En son satışı yaparken ekliyorlar. Bu aklınızda olsun. Bayağı fark ediyor aslında vergi ekledikten sonra. Vergiler de eyaletten eyalete göre değişiyor. Ve geldik iPhone 13'lere, yeni çıkan iPhone'lara. En büyüğü şu anda iPhone Pro Max 13. Ne kadarmış? 1099 dolarmış. Normal iPhone 13 Pro'nun fiyatına bakalım. Şöyle yeni çıkan iPhone. Gayet güzel duruyor. Elle de tam oturuyor. 256 GB istiyoruz tabii ki. 1099 dolar. Son olarak da iPhone 13 mini'ye bakalım hadi. Bunu isteyenler için de 800 yani 880 900 dolara falan da bu telefonu alabiliyorsunuz. Evet, Apple Store bu kadardı. Fiyatları gösterdim size. Türkiye'nin fiyatlarına da üstlerine yazdım videoda. Tam gezmelik bir hava var. O yüzden ben gezeceğim birkaç saat burada. Ondan sonra outlet'e gideceğim. Outlet'teki fiyatları göstereceğim. Outlet'te görüşürüz. Ve outlet'e geldim. Yaklaşık 1 saatlik bir tren yolculuğu oldu. Havalimanının hemen bir önceki durağında outlet var. Ben 2 tane mağazaya gireceğim öncelikle. Sonra belki başka mağazalara girerim video amaçlı. 2 mağaza var, alışveriş yapacağım. Bunlardan ilki Under Armour. İkincisi de Nike'a gireceğim. %50'ye kadar indirimler var diyor içeride. Gerçekten de çok güzel indirimler oluyor içeride. Evet, şimdi tişörtlerden başlayalım. Under Armour'un şu tişörtleri beğendim. Şu şekilde duruyor. Bunlardan bir tane alabilirim. 22 dolar normal fiyatıymış. Bir de üzerine %40 indirimi var. Yani yaklaşık 15 dolara falan geliyor yanlış hesaplamıyorsam. Hatta bir de vergisi var. Vergiler dahil değil bu fiyatlara, daha önce söylediğim gibi. 14 dolara geliyor. Yani 14 birim olarak düşünebilirsiniz. Bakalım Türkiye'de ne kadarmış? Şuraya koyalım, kaç birimmiş görelim. Bunlar 55 dolarmış. Yani kabaca bir hesap yaparsak, yarıya bölersek 28-29 dolara falan gelecek tanesi. Bunlardan 2 tane aldığım zaman. Bakalım Türkiye'de hoodiler ne kadarmış? Şuraya koyalım. Eşofman altı almak istiyordum bayağıdır. Şimdi hazır güzel bir renk bulmuşken şöyle şu şekilde bunu almaya karar verdim. %80 indirim var ikinciyi aldığımız zaman. 30 dolara falan gelecek tanesi bu eşofman altlarının. Altların fiyatlarına bakalım şimdi. Bu da 20 dolara falan geldi herhalde. 19-20 dolar civarına geldi. Bakalım bu şortlar Türkiye'de ne kadarmış? Şuraya koyalım onu da. Evet, bakalım ayakkabılar ne kadarmış? 80 dolarmış. %20 indirim. 65 dolar civarına geldi. 65 birim diyelim. Şu şekilde bir ayakkabı. Ayakkabı çok hoşuma gitti, beyaz ayakkabı. Gerçekten çok güzel duruyor. Şuraya bunun fiyatını koyalım. Ben bunu alıyorum. Evet, alacaklarımı aldım. Şimdi ödememi yapmaya geldim kasaya. 2 tane ayakkabı aldım buraya. Burada da birkaç tane tişört ve eşofman falan filan aldım. Toplam ne kadar tutmuş? 312 dolar tutmuş. Dediğim gibi vergi dahil değildi fiyatlara. Bunun 30 doları, yaklaşık 29 doları vergi olarak geçiyor. Evet, alışverişi tamamladım. Otel odasına geri döndüm. Şöyle aldıklarımın bir kısmını şuraya serdim. Önce bu tarafı göstereyim. Ayakkabıları aldım. Anneme ayakkabı aldım şurada. 2 tane şort aldım. Birkaç tane tişört aldım. Ondan sonra şu eşofmanlardan aldım. Bu eşofmandan aldım. Bir de şu çantayı çok beğendim. Son anda da gittim. Bu çantayı aldım. Toplamda 312 dolar ödemişim. 134 dolar 80 sent kar etmişim indirimlerden. Evet, Amerika'da fiyatlar bu şekilde. İnşallah bir gün bizim ülkemizde de alım gücümüz yükselir ve biz de bu ürünleri rahatlıkla bu şekilde bu birim fiyatları alabiliriz. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki hafta yeni bir bölümde yeni bir ülkede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Snow crab yani kar yengeci. Türkçesi çeviri ne kadar doğru olur bilmiyorum ama yani bozulmayacağını bilsem al şu eti git mesela, bozulmayacağını bilsem. Şu etin güzelliğine bak, büyüklüğüne bak. Yani kocaman Under Armour torbamla şimdi Nike'a geldim.